Hello everyone, welcome back to the channel. So donmar atum, pini avideo abangke pi apot ma putangte donmar atum, la nehem asor nangchedundet pen pining an ke ningkan hini keplenglo donmar atum, lasi adi bang haiar ason la cake than longledet pusitame banghini tame ning cheparong van lo ya, kehang lahan kehang dam apotlo tangte 2022 February 10 tarik arni si kehang damlo lapen la nangkachedun abangke February 10 tarik hang damlo mati di, nangkachedun thu abangke la pini 2022 aningkan malo September 2 tarik si nangchedun donmar atum, pini an ke 2024 September 2 tarik lo, lasi pining la non pining an ke non September 2 tarik an ke ningkan hini keplenglo donmar atum, lasi pini an abangke banghini sitame nahok bang atum ason la nane siluni thon nane langbuku dam pensi cake kangthan damji pu abang netum ke thekthedetlo, mane poisa ta avedet mati di. Amatsi hem alongsi pu video bonaisi ning cheparong rong lo di. Nang nangning arong ma rong? Arong. Jo, anparthe di donmar atum, lahan kehang damcheng ahut abang pulo tangte di chongkrengpik an laso la di ha, chongkrengpik an non lang yo. Ne la laso video along sitame lahan kehang damcheng ahut aphoto heihui sitame nangpaklang ponpo donmar atum, nangtum lang pon de non, non pining 2024 an lapen 2022 aningkan ahut aphoto heihui sitame labangso video along nangpaklang pon lapo, kethe koson ma nangpaklang pon lapo de donmar atum. Ne bang mate hala kehang dam ahut pen sitame lason ateng kachongkreng kethe kebi ta labang lote yo. Non kethe sop ano donmar atum yo, chingno bo yo. Nai bihoi lo bon tap. Tu sop non hedi akop chepabi po mane an ajo an nangchedunde de pin pin donmar atum, lason ta akop bibi ma donmar atum, nanglitum lason akop bi pote comment along nangthan di lapen hedi kosonsi mane arloso atum akop the-o pen akop chepabi nangji ma pu laso nangtum jongsi nangtum practice do mane kethektang atum do pote comment nangpitha donmar atum, lata akop chepabi de yo. Akop chepabi lang. Pi apot la akop kethe kedun ke? Dun la kara tilo nahok ta mane dunledet. Long ta. Ayat kam le klem ta dilak dap o ya lo. Lang he kethe ong he donmar di. Ningkan hini pen la nangkachedun di, ningkan hini pen nangchedun pen do ke kethe kelang lo lang he. The pik milai le pin ya. Ya. Lasi donmar atum pini abang mane pini ke netum banghini mane itum thang cake ingthan longledet sitame ning cheparong amatsi nanglitum aphan nangkachethanlo pini ke la hem asor nangchedundet pen ningkan hini kechok pu amatsi labangso video kasemar donmar atum, lasi nanglitum kadokave sitame labangso video nanglitum arnam hirjume nanghangpidun tha, la-an sose kaidingpi bucheme thakme aphan nangtum kadokave sitame hirjume nangpidun tha de donmar atum, kadokave sitame lapen comment along sitame arnam hirjume nanghangpidun tha donmar atum. Kenang ke? Ita lason. Lalo de donmar atum kadokave sitame nangtum la-an sose kaidingpi buchemeji pu aphan hedi kadokave sitame ahirjume nangpidun vek tha donmar, ni chetong-et jat-et pen la nangchedun-et jat-et pen ningkan hini keplenglo donmar atum. Ningkan isi kepleng ahut sitame netum cake ingthan longle, ako non ningkan hini kepleng ahut sitame cake ingthan longle. Tame mo ningkan kethom kepleng abangke bang along poisa choram chot tame hedi donmar atum so bang cake ingthan vekpo lapen hedi donmar atum nanglitum chini ma netum first love konatlo putangte. Antha. Lang. Ase ma thiu ne? Lang. यार, ये कितनी औसम है यार। Netum first love netum kachetheklong cheng, netum ning kachedok na. 2020 aningkan si netum kachetheklong chenglo lapen langbuku kejui dam si nejirpo atum nangkarni pon amat lasi lata ajirpi atum lo, ate atum pen pen lo, ladak vanglo, amat hadak chetheklonglo donmar atum, hadak chetheklong pen asot ke ning chedok di lang sitame hedi. Tame asot pen chechinilo ayat lo lapen hala laso ate atum anumber hi bani long man dolo mo di, amat ate atum aphan call po amat hedi. Longlok lo, pi bai han. हाय हाय, इतना सुकून। Lasi di mo ningkan kethom chot ahut ke jongsi laso dak jongsi arnam ahirjume pen rengdok rengni dodun long pulo tangte ningkan kethom chot abangke donmar atum nahok pen sitame ram rong pen sitame cake ingthan vekpo lake. Jongsi ingthan longledet pini akesung dokok pu bang mate labang pudekthedetlo di. Sitame mephun me-et pulote ningkan kethom chot ahut abangke non pining ason thakthak September 2 tarik abangke ningkan kethom chot ahut abangke langbuku damsi cake ingthan dampo donmar atum, inut banghini jirpo atum aphan hang un pa family lapen hedi nangtum sitame mohos bonaipo 2 tarik arni mamang chetong ning chetong dun pen ta vang ur de. ये क्या बोला तूने? Chin chin kelang. Itum ke di mane cake ta aso ya si order mati, aso ya mane ador iso an ke thekthek ya di mane poisa ave mati ya. Latum ining arongpik anlo banghini netum kachinghon thek apot pining an ke ningkan hini pleng ya jat etlo donmar atum, lasi nanglitum ahirjume lo lapen nanglitum asupport lapen donmar atum nanglitum nangkanghon nang support ajoine la non nanglitum nanglangbom a channel a YouTube channel sitame di 3K kele dapo donmar atum, non 50 jon bak lote 3K kele bo di. 3K kele po donmar atum, lasi nanglitum support ke kenangsot lo, lasi kadokave sitame nanglitum nang support dun tha lapen nangtum nang subscribe dun tha channel sitame lapen like, comment, share lahai abang ke tenire na kadokave atum. Lasi donmar atum pini a video abang ke la-an avelo mane netum banghini pen ining kecheparong pensi labangso video kasemar lo donmar atum. Nangtum nangkethan pon lo, lasi nangtum jongsi video lang mesen mate kadokave sitame like, comment, share lapen channel abang ke subscribe non de donmar. Video abang ke la-an avelo donmar atum, tata, bye bye family. Lasi mo 3 years complete ho abang ke cake cholongpo nangtum tame netum tame cake cholongpo de ha, tata. Laso abang chetong nang.